Azul, d yiwet lḥala ur nerkiden ara i d-yellan ass n lexmis 12 décembre 2019, di tṣebḥit armi d tameddit, deg yiberdan n temdint n Tizi Uzzu. D yiwet lḥala anda aṭas imezdaɣ, ladɣa ilemẓiyen, i d-yemlalen zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, uqbel ad rzun ar waṭas imekwan anda d-ttwaheggan lbiruwat n lbuṭ akken ur d-yettili ara wayagi. Rzan ar Kerrad Racid, ɣer lwilaya, akked imekwan nniḍen uqbel ad d-mlilen merra di tneṣṣaft n temdint anda i d-tella yiwet n tikli tameqqrant. Ɣef saɛtin uzal, mazal lḥala-yakini ḥercawen tettkemmil akken tt-id-nwala deg wemkan. Seg Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Kabylie News Télévision.